järjekordne test. Võtsin volüümi 85 peale. Enne tundus, et natukene võimendus üle. Nii, 1, 3. Jälle põin automaatselt 1, 3 tegelikult enda selva. Nii, ja ma olen ise. Nii, see oli fail, keegi üks kanasi. Ja... Nii, siin on selja taga. Oh, oleks see terror, laksud kutu ajal. Nii, mingi avi veel, mis tegelikult saab ka. Kaat keegi paneb selja taga. Oh, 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 nice. Veel nice. Oh, went back. Ma elu praegu. Aviga. Ja... Nii. Siuke asart on sees praegu. Ei saa isegi pihita. Nii, siin on keegi. On nii, siit. Noh, nii. On siin veel keegi, kes tahab kuuli kerve saada. Siin oma. Läks vaatame, mis tuli.